Avtonomiya yaşayannarı Gagauziya Halk Topluşuna seçim durumuna bakışlarını açıklêêrlar. Kimileri söleerlär, ani politika krizisindä en dooru çıkış o dialog kuvetlerin aralarında. Başkaları, ani temiz hem uslu çıkışı politika çekişindän olmayacek. Nesä bekim dooru yapmadılar, ama merkez kuvetlerinnän lääzım dostlaşmaa. Açıklasınnar durumu, çıkış herzaman var, sade lääzım annaşmaa. Я думаю, должны договориться. Bän sayêrım, ani kuvetlär lääzım annaşsınnar. Biz onnarı ayırêrız, ama nesoy çözümneri yapaceklar, düşünsünnär. Seçimnär vakıdında düşer olsunnar. Neçin geçirerlär? Я думаю, что ситуация уже уложилась. Bana kalsa, durum çözüldü. Komrat Kişinövlan buluştu, lafettilär. Durum lääzım açıklansın. Почаще встречаться и договориться о чём-то. Надо прийти уже к консенсусу. Время уже поджимает. Они должны что-то решать, иначе другого выхода не будет. На данный момент. Annayamêêrım, seçimnär soruşu angı uurda bulunêr. Hep nesä söleerlär, annadêrlar, ama bişey çözmeerlär. Çıkışlar yok taa. Эти депутаты, которые сейчас уже сроки прошли, Bu deputatların çalışmak zamanı bitti, seçimnerdä olmadılar. Nicä onnar kendilerini götüreceklär, ölä dä Gagauziya korunacek. Защищена. Так что тут, я говорю, другого пути нету. Эти депутаты собрались одни. Deputatlarımız bişey kararlamêêrlar, sade çekişmää bilerlär. Konstituţiya var, ona görä bişey yapmêêrsalar, başka kurumnara lääzım danışsınnar. Politikayı gözletmeerim. Я поддерживаю. Deputatlarımızı tutturêrım, ama kuvedä gelsinnär onnar, kim insana izmet edecek, diil kendi soruşlarını çözsünnär. Kuvetlär mutlaka lääzım annaşsınnar da bir karara gelsinnär. Натворили сами депутаты это. Var olan problemaya kendi deputatlar getirdilär, çünkü zamannan devletin kanununda diişilmeklerinä saip çıkmadılar. Şindi biri-birini kabaatlı bulêrlar, ama kabaatlı hepsi. Şükür, ani çözümü buldular. Dokument 95 proţentä hazır. Düşünerim, ani gözäl seçimnär bizdä geçeceklär. Gagauziya Halk Topluşun deputatların seçimneri geçirmäk çıkışı belli olacek, açan Halk Topluşun deputatları proektin son kararını belli edeceklär. Parlamentin temsilcilerinnän hem Moldovanın Merkez seçim komissiyasınnan taa buluşmalar da geçirileceklär. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.